Mor báiyain, video full saiyó, mottú banaibálla time nái, toóu video banamodde komolla, komor faidalla, kiyólla añí aijja cúkkurbar nuwas foijjum, cúkkurbar bade tin nombor meeting asé, tin nombor meeting bade wabes asóror nuwas, amotto mogoribor nuwas, aijja Friday, añí Allah beci bodda uggwá busy day, ítalla mottú time nái, toóu video banamodde sirif komolla, komor faidalla, komor faidalla. Ítara beggún sino, añí nam no dóijjum, e nam dekó, añí ítarar nam dóriba, ítarare kessú dito no som, kessú value dito no som, age haram kuri gino zoriya gura de zoriya, addún fuddún kom bisar cúru goijje gini. Ete statement ekkán lekké de, statement ekkán tuille, fuaibar, fuaibar beggún sino to. Mong, ete yó de Mong Soiyodullah buli hoi bade nam diye. Fuaite, ítara beggún sino, añár buzonor maze, Amerikar maze aiccé, refugee camp ottin, tóu bade Amerikar maze gálaiye fuaitare college or maze sponsor der buli hoiye. Tóu ere maze uggwá báiye comment lekké de, ekkán fori. I think no one will help him from our community. Añí báfidde añárar community ttú honikka ítara modot no goribo, because just a few months ago, he was reacting like a politician in our entire community. Ítara honó Rohingya modot no goribo, honó kome modot, añárar kome honikka modot no goribo, kiyólla, 2-3 mac age ete beci uggwá leader or moto gori bade react goijje, Amerika noiya noiya zai bade college sponsor faiye, gin faiye, ya kiyólla horot mager fuaite. Ya te ere statement maite indila kiyólla comment goijje fuaite goiye. Ere ítara statement ma lekké de, itattú tiya lager. Help a Rohingya student complete his education. Nam hargan, koum hargan. Añí Rohingyar fua, añí Rohingya, añár baf Rohingya, añár ma Rohingya, añár ma bafor nam dóri, añár nam dóri, honó uggwá zodi horam mager de tákile izzot añár zaibo de, ítalla añár fura koum zaibo de. Tui fuaite itte ehón fonná foribálla tiya lager bole, itte hoiyé de ki sponsor diye. Okay, har uggwá insanor bafa lok, har uggwá insanor tui mojbur baze, tiya lager fonná foribálla. Okay, añára tore tiya diyum, tore tiya diyum, support goijjum añára tore, mohor, totte ki gora foribo? Totte ki gora foribo hoiba asé né? Kúla mala gori bade, endilla tor university maze zai, tui fonná foredde college eganot zai, college eganot mui fonná forar modde, mui biya goijjum, fuain asé, mui business gorom, bou asé, gór solom, mui igin beggún gori bade yó fonná tiya mui dit farom. Mohor, toré yó mui dit faijjum, tui bade aró 20 zon, aró 50 zon dile 50 añí fonná forai faijjum. Alhamdulillah, Allah taala more dun tiya diye. Tui ki goribi de? Tui sodde hon, kome tore tiya dibálla fonná foribálla. Ze leader báiye ze kom, ze haram kore tor video, tor data share goijje, tore ete dui tiya modot gori no fare. Mo tor fonná tiya hossa beggún mui diyum. Tui fonná fori tui ki goribi? Tui komolla ki goribi de? Totte ekkan sabut do foribo. Tui Alsalla zan di faribi né? Tui zodi uggwá video zodi faitam añí, Allah ki kosom, añí tore nize contact gori bade zaitam, tor school ot tiya ditam, tor college ot tiya ditam. Uggwá tui Amerika goille totte ekkan support totte nai, Alsalla no fam, decor mujahidin olla no fam, decor komolla no fam. Kiyólla tor bútore nai de ítalla. Ítalla tui sabut gor, endilla gori Sadekor moto, ekkena kúla, bakor moto mui. Bakor moto. Ekkena Amerika, mui faron din de gori bare kiyólla mor bútore imani jozba asé. Mui Allah bade honikka no dorom, mot abu dai bu din din. Tui sabut gor, tor college or muntin, zai bade endilla gori bade, kúla mala gori bade. Taki hailla binna tui degree faile mottom, endilla gori bade. Arsar support, endilla gori bade Arsar bota loi. Tui Arsar support gor de ekkan, sabut dibi de ekkan, imandari di goribi de ekkan. Tui de, Allah ki kosom, tui zodi ekkan gorot doi tákile, toi mui sargwá biya goijjum buli erada goijji, bou uggwá hom biya goijjum, mui tor fonná tiya mui diyum, tor school ot tiya mui diyum, mui tore mui fonná foraiyum. Mo tui komolla ki goribi? Molla ki goribi? Mottú kessú no lager. Decor komolla zan dor, mujahidin olla zan dor mani, molla gojjot diya. Eddur kafi. Tui gori faijjot doi tákile, 2 din bade mui tor New York ma, tui Amerika ma, añí Amerika ma de, tor school ot tiya dibálla aiccum. Gura zindigi bosór tui hoto bosór fonná foribi de, fonná ginor tiya beggún mui diyum. 100%, not gori lagse segan.